Co Hitler zrobił dobrego dla ludzkości? Powiecie nic. Ja powiem, że zrobił coś jednego dobrego. Kazał zaprojektować auto dla ludu, Volkswagena. Tego, którego widzicie za mną. No dzisiaj troszkę o historii Volkswagena. Oberschlesien ist mein liebes Heimatland. Volkswagen, Julik, czy jakby powiedziały Poloki, Garbus, Niemcy Käfer, Angliki Beetle, był najdłużej i najliczniej produkowanym modelem w historii. Od 1938 do 2003 roku wyprodukowano ponad 21,5 miliona egzemplarzy. To jest coś, pra? No tu ruszamy z tą historią. Siednijcie se wygodnie we zeslach, a jak ja tu, na tym zicu, możecie zawrzeć ślepia, a możecie patrzeć, bo ja będę jakieś tu obrazki mono dawać. No i posłuchajcie tej fascynującej, wielkiej, srogiej historię tego małego autka, w którym siedzę. Zapraszam. Historia Volkswagena zaczęła się w roku 1933, kiedy to Adolf Hitler, który został kanclerzem Niemiec, zainicjował stworzenie auta, na które mógłby przyzwolić się każdy, to znaczy Volkswagena, co po niemiecku znaczy auto dla ludu. Był to toć element propagandy nazistowskiej, który miał skłonić ludzi do dania jeszcze stroższego wsparcia rozkierunkowi nazistowskiemu. Projekt auta został narychtowany od Ferdynanda Porsche, który już w 1931 roku prezentował pierwsze modele auta taniego i dostępnego dla wszystkich niemieckich producentów. Niektórzy prawią, że ciężko temu inżynierowi w całości przypisować stworzenie popularnego Volkswagena. Podobieństwo tego modelu do poru innych projektów jest powodem nastania mocki teorii spiskowych i często prawda leży po środku. Porsche już w 1931 roku stworzył dla firmy Zundab Sorta 12, który wspominał trochę nieskorniejszego Volkswagena. Auto to posiadało wrażony ze zadku chłodzony luftem motor i charakterystyczne puklate nadwozie. W tym samym roku swój projekt pokazała czechosłowacko Tatra, tak richtig morawsko. Model nazwany V570, który nie doczkał się wersji seryjnej. W drugiej wersji auto nie ino technologicznie, ale też stylistycznie wspominało nieskorniejszego Volkswagena. Porsche pewnikiem inspirował się innymi powstawającymi w ten czas projektami. Doszło nawet do tego, że został obskarżony od Tatry o zahabienie projekta, naruszenie prawa patentowego i miał zapłacić rekompensatę. Został jednak wstrzymany od Hitlera, który stwierdził, że rozwiąże problem. Tatra wytoczyła proces przeciw Volkswagenowi, jednak w 1938 roku doszło do niemieckiego najazdu na Czechosłowację. W rezultacie w październiku 1938 roku werk Tatry, będący w morawskich Koprzywnicach, przeszedł pod kontrolę Niemców. Z befelu Hitlera modele T-97 i T-57 zostały wyciepane ze sztanda Tatry na 1939 Berlin Autosalon. Tatra miała skupić się na rozroście lastautów i motorów diesla. Sprawa ta została kontynuowana po II wojnie światowej. W roku 1961 Volkswagen zapłacił Tatrze 3 miliony marek niemieckich. Okrum czechosłowackiej firmy
Nad małym i tonim autem robił też Józef Ganz, żydowski inżynier, który auta zaprojektowane z obmyślunkiem o prostych obywatelach miały ponoć zainspirować Hitlera do stworzenia Volkswagena. Jednak nie dowiemy się prawdy, bo rozkierunek III Rzeszy wymazał z historii dokonania Żydów. Na początku 1934 roku Ferdynand pokazał swoje projekta Hitlerowi, a ten przyjął je i wyznaczył Ferdynanda Porsche na konstruktora Volkswagena. Parametry auta zostały akuratnie określone. Miał on poradzić, pomieścić i przewieźć dwie dorosłe persony i trójka dziecek, osiągać wartość 100 km na godzinę i wartać 990 Reichsmark. Tyle co warto w tamtym czasie motorcykel. Problemem była cena, która była nierealna. Żadne auto nie zostało sprzedane za tak niską kwotę. Rozkierunek III Rzeszy opatentował ratalny system sprowunku auta, na który miało być stać każdego Niemca. Z góry założono, że uda się osiągnąć cenę 990 marek. Kabriolet miał być o 60 marek droższy. I stworzono był system cotygodniowych wpłat. Każdy chętny do nabycia Volkswagena dostawał ekstra książeczka, do której wrażał briefmarki dokumentujące wpłaty. Minimum 5 marek tygodniowo. Po uzbieraniu na książeczka 750 marek przydzielany miał być termin odbioru. Ekstra całko kwota była zwiększana o 60 marek za transport auta z Werka i 200 marek za dwuletnie Versicherung. Nie wiadomo, eli ten system miał szansę zadziałać, albo od początku był przekrętem wymyślonym na potrzeby sfinansowania wojaczki. Pieniądze płacane na sprawunek Volkswagena wartko przestały finansować budowę cywilnych autów. Ekstra utraty produkcji autów były wyższe aniżeli założono kwota. Po wojnie briefmarki zbierane w książeczkach straciły cenę. Bez dalsze 5 lat odbywały się testy dalszych wersji auta. W ramach testów przejechały one zusammen 100 tysięcy kilometrów. W aucie próbowano była mocka rozwiązań. Między innymi długo zastanawiano się, jaki motor będzie dla niego najlepszy. Obrano chłodzony luftem motor sorty Boxer o mocy 26 koni mechanicznych, wrażony ze zadku. Auto zostało nazwane KDF-Wagen, to znaczy Kraft durch Freude Wagen, co po naszemu znaczy auto mocy bez uciecha. Miano to odnosiło się do nazistowskiej organizacji turystycznej i sportowej. Jednak po abschlussie II wojny światowej zaczęto określać go za Volkswagen sorty pierwszej, albo Beetle, to po angielsku znaczy krząszcz, albo Käfer, krząszcz po niemiecku. Seryjna produkcja ruszyła w 1938 roku. Jednak już rok nie skorzy została ona fez ograniczona z kuli abschussa II wojny światowej. W czasie wojaczki wyprodukowano fez mało osobowych egzemplarzów Volkswagena, które trafiały do nazistowskich oficerów i większych pieronów spod cechy Hakenkreuza. Sam Adolf Hitler posiadał czarnego Volkswagena Cabrio. Werk Volkswagena przestawił się na produkcję Kübelwagenów, to znaczy małych aut wojskowych opartych konstrukcyjnie na Volkswagenie zaprojektowanym od Porschego. Do końca wojny wyprodukowano ino 630 egzemplarzów auta. Po wojnie w 1945 roku Wolfsburg, miasto, które przed wojaczką zostało założone od nazistów ekstra po to, by produkować w nim niemieckie auto dla ludu, znalazło się w brytyjskiej zonie okupacyjnej. Co ciekawe, miasto wcześniej nosiło propagandowe miano Stadt
des KDF Wagens Wolfsburg. To jest miasto auta mocy bez uciecha Wolfsburg. Samo określenie Wolfsburg zostało wzięte od zamku, który był osadzony na bergu. Wszyscy zastanawiali się, co się stanie z werkiem Volkswagena po wojaczce. Przeca było na wskroś nazistowski, a dyć werk zachował się w dobrym stanie i uznano go zachować i spotrzebować jego potencjał. Brytyjczyki, którzy administrowali tą tajlą Niemiec, uznali znowić produkcję. Człowiekiem, który przywrócił Volkswagena do życia, był brytyjski oficer Ivan Hirst. To on kierował fabryką bez najbliższe lata. Przodzi, z kiż braku zdatnych materii rozkręcała się ona po leku. Jednak już we czasie pierwszych 3 lat wyprodukowano 20 000 egzemplarzów. Trzeba zauważyć, że auto nie mogło być sprzedawane ze zaczątku osobom prywatnym. Gdyby nie to utrocenie, wyprodukowano by znacznie więcej chroboków. Tu godą chroboków, bo garbus to jest polskie miano. Godą o tym w tym filmie, do którego możecie se zajrzeć. Będę też używał inkszych mian, śląskich mian. Po roku 1949 przyzwolono na przedaj auta też prywatnym klientom. Brytyjczyki oddali werk Niemcom i powołali niemieckiego dyrektora Heinricha Nordhofa, który przed wojaczką robił w Oplu i nie był kojarzony z nazistami. A na tym zależało Brytyjczykom. Czemu Ferdynand Porsche nie wrócił do werku? Miał on po wojaczce uważne problemy z kuli współpracy z Hitlerem i przynależności do NSDAP. Przybywał nawet we francuskim hereszcie. Ale historia tego człowieka to materiał na osobny tajlik. Po przyjęciu werka od Nordhofa tempo produkcji fest wzrosło. W 1955 roku z borty produkcyjnej zjechał milionowy egzemplarz. W tym czasie Volkswagen ukazał się też w USA. Kaj też zdobył fest popularność. Żaden nie przewidział, że za poranoście lot stanie się symbolem kulturowej rewolucji. Lata 50. to też okres mocki modernizacji Julika. Tykały one tak motora, jak i nadwozia. Do przedejów wkludzono ponoć motor diesla. Pierwszy raz o tym słyszę. Zweryfikujcie tu, szrajbnijcie, czy to jest prawda. Pomiany nadwozia obejmowały układ i miara okien. Dalsze lata przyniosły dalsze pomiany, jednak charakterystyczna klumpa ustała łopstoną. Tyż Julik Julikowi nierówny. Chrobok z lat 50. różnił się od chroboka z lat 80. Praktycznie co roku wkludzano jakieś drobne modyfikacje. Pierwsze Volkswageny z lat 30. i 40. posiadały przodzi motor o pojemności 986 cm3 i mocy 24 koni mechanicznych i ważyły 750 kg. Nie skorzej, pojemność powiększono do 1131 cm3. Pierwszy Volkswagen miał tajlowano zadnio szyba. To był tak zwany precel. Brak zrzadełek bocznych, brak kierunkowskazów świetlnych, zespolono szyba boczno u dźwierzów bez tego uchylanego trójkącika. W 1950 wkludzono wersję z faltdachem, to jest rozsuwany dach. W październiku 1952 kolite kratki w przodnich błotnikach na titek zastąpiono owalnymi. Klapki nawiewu za przodnimi błotnikami zastąpione zostały trójkątnymi uchylnymi szybkami w dźwierzach. Blindy pozycyjne zadnie i blindy sztopu są zusammen, zintegrowane. Zmieniają się też stół sztangi. Tracą przetłoczenie charakterystyczne dla wcześniejszych modelów. Zadnie błotniki tracą przetłoczenie pod blindy. Zmieniają się też koła. Jest nowy cyferblat. Model z tym cyferblatem, ale nie posiadający jeszcze owalnej zadniej szyby, te modele mianowane są Zwiter. Model Deluxe dostało synchronizację gangów poza jedynką. Standard nie.
Kontrola ogrzewania karpintrym. I tak bych mógł godać bez mała przy każdym roczniku. W takim razie trochę krócej się postaram, bo was zanudza, ale nie obiecuję, bo nie wiem, eli się uda. W marcu 1953 wkludzono łowalną zadnią szyba w plastajlowanej. W 1955 roku zastosowano dwoisty auspuff, rozsuwany dach z PCV, a w 1957 powiększono zadnie okno i przodnią szybę. Nadano też nowy kształt zadniej klapy, zamontowano blindka oświetlająco tabula rejestracyjna z nowym deklem rozpraszającym światło, jak też wykonano nowy cyferblat. W 1959 montowano nieruchome klamki w drzwiach z kneflami, a Packenhalter powiększono o 65%. A rok nieskorzej montowano już spryskiwacze przodniej szyby, asymetryczne blindy mijanio i kierunkowskazy świetlne na błotnikach. Wcześniej były ino takie szczałki wyskakujące przy drzwiach. W tym roku auto było startowane ino z kluczyka. Nie było osobnego wichajstra do rozruchu. Cołowdy Beispiel w Mercedesach było marzeniem przyszłości. W sierpniu 1961, bo to genau w połowie roku wchodził dalszy model seryjny na dalszy rok, wkludzono nowe, sroksze zadnie blindy, mianowane jajcami, które i omą w swoim modelu. Klapa Packenhaltera po odewrzeniu trzymano była fedrami. W bogatszych modelach montowano wskaźnik poziomu paliwa. W roku modelowym 1963 zlikwidowano logo Wolfsburga z przedniej klapy. Szkoda, bo mi się to fest podobało. Na szczęście ustało dali na linkierze. W 1965 model standardowy 1200A dostał motor 34-konny. Volkswagen 1300 koła z perforowanymi osłonami. Zastosowano sam plaskatę dekle kół. W roku modelowym 1966 ukazał się model 1300 z motorem 1285 cm3. Rurowisko przodnie nowej sorty zastosowano i większy rozstaw rułów. Felgi z dziurami i nowy plaskaty dekiel. Felgi są jednak permanent 5-śrubowe, a dekiel ma większe mocowanie aniżeli nieskorniejsze i nie idzie je ich umieniać. Nawiew na przednio szyba po postrzodku. Blindy długie włączane w szalcze kierunkowskazów, a nie na zolu. Jednak w modelu 1200, to znaczy w standardzie, taki model Direct i Omom, dalej włącza się długie blindy w zolu. W bogatszych wersjach nawrócą chromowany półmiesiączek na linkerze. Teraz dajcie pozór, bo powiem wam o roczniku 1967, a to jest rocznik mojego modela. Ja mam bieda wersję 1200, to jest Sparkefer. A ogólnie model 1967 wkludzono pół roku wcześniej, w sierpniu 1966. Wokół modela 1200 i 1300 zaistniał nowy 1500 z motorem 1493 cm3. W tym modelu były już koła 4-śrubowe z nowymi deklami i osłony z przodu. Włostanych jak w roku pierwszym. Postrzednio zadnio klapa występuje ino w tym roczniku. Szersze zawieszenie w zadku. Bardziej miękkie szeligi skrętne. Półosie z modela 1300 ze 67 roku są specyficzne, bo są długie jak nieskorniejsze, ale ścimują do 5-śrubowych bębnów jak wcześniejsze. Cieńsze lajsty ozdobne, ale z przodku permanent, długo klapa, długo cienko lajsta, przednio występuje ino w tym roczniku. Klamki zewnętrzne z kolitym kneflem. Podane występowały już w roczniku pierwszym, ale tutaj towarzyszą im wewnętrzne klamki nowej sorty. Drzwierze występują ino w tym roczniku. U USA wkludzono pionowe przodnie blindy. Szaltry od wiszerów i blindów umienione są placami. O moim modelu opowiem wam akuratnie w większym tajliku. Tam przyjrzymy się mojemu Volkswagenowi 1200. Teraz posłuchajcie, jak rocznik 68 różnił się wizualnie od
pierwszego, bez to rocznik 67, mianowany jest też przechodni. Wchłodzono już nowe błotniki przodnie z pionowymi blindami. Nowe, czterorogate sztangi wrażone wyżej. Łokrom modela 1200. Krótszo klapa Packenhaltera i motora. Nowe klamki zewnętrzne ze cyglem. Wlew poliwa pod deklikiem w kraju prawej zajty, a nie w Packenhalterze. Co by wlać benzyna, trzeba odewrzeć Packenhalter. Prezentowałem wam to na Instagramie. Kuknijcie tam, dalej jest dostępne. Toż zapraszam do filowania mojej zajty, wpadnijcie też na Facebook. No i abonirujcie kanał na YouTube. W modelach 1300-1500 wkłócono instalację 12V i blindy zadnie mianowane bigloskami. W 1200 w bieda wersji durś 6V instalację, stare sztangi i zadnie blindy jajeczka. W 1300 i 1500 wlot luftu na przodniej klapie dokludzający zimny luft do szczotka. 1200 nie dostało tego nawiewa świeżego luftu. Nowe gałki, korbki i klamki w podszodku. Za opcją cyferblat ze plastikowym łobiciem. Einfachowo szeliga pomiany gangów. Wskaźnik poziomu paliwa w prędkościomierzu, a nie kolejnego. Standardy wskaźnika duż nie miały. Kolumna linkery ze czołną zgniotu. Ekstra można było mieć półautomatyczne gangi z nowym zawieszeniem zadnim, z ekstra wahaczami, suchymi półosiami i 2 przegubami na każdej półosi. Koła czterośrubowe we wszystkich modelach. Nowe zrzadełko zewnętrzne, mocowane do dźwierza, a nie do zawiasu. Moc tego, nie? Możecie jeszcze trochę. Wiecie, eli te tajliki nie są za długie, bo jak są za długie, to będziemy je tajlować. Szrajbnijcie. Ale direkt dzięki temu możecie sobie uświadomić, jak ten model zmienił się bez lata. Dalej. W 1970 roku brymzy dwuodwodowe dostępne są już we wszystkich modelach, a nie tak jak w 68 ino bogatszych wersjach. W roku 1971 przydano do oferty modelu 1302 i 1302S z nowym przodkiem, zawieszeniem na kolumnach MacPhersona i zadnim zawieszeniem jak w modelu ze półautomatycznymi gangami. Model 1302 posiadał motor o pojemności 1285 cm3 i mocy 34 koni mechanicznych. A model 1302S motor o pojemności 1584 cm3, mamy tu już prawie 1600 i mocy 50 koni mechanicznych. W 1972 powiększono zadnią szybę. Model 1200 przechodzi na 12V, choć niektóre źródła gadają, że dopiero w roczniku 76. 1302S, motor 1600, dostało klapa z 4 kratkami. Znikło logo Volkswagena z przodniej klapy poza kabrioletem. Linkera dwuramienno zastępuje linkera czteroramienno i ta mi się już nie podoba. Jest za moderna. Kiedy szukałem modelu, który chciałem kupić, to jeden z priorytetów była staro linkera. To znaczy musiał to być Volkswagen sprzed tego roku, bodaj, że była to bieda wersja, one miały jeszcze linkera dwuramienno do 75 roku. 1973 rok przyniósł nowy model o oznaczeniu 1303 o pojemności motora 1285 cm3 i mocy 404 koni mechanicznych, który zastąpił 1302. Różniący się fez wypukłą przodnią szybą, tak zwaną panoramą, cyferblatem i nowymi zadnimi błotnikami i zadnimi blindami mianowanymi stopa elefanta. W 1974 wkludzone były modele 1303S o pojemności motora 1584 cm3 i mocy 50 koni mechanicznych i 1303A o pojemności 1192 cm3 i mocy 34 koni mechanicznych. Wszystkie modele dostawają zadnie światła stopa elefanta i odpowiednie błotniki, jak też nowsza sorta sztangów.
W 1975 roku przodnie kierunkowskazy przeniesiono ze błotników na stół sztangi. To też był wyznacznik przy kupowaniu Volkswagena. To już jest za fest moderne. Tak mają Beispiel New Beetle, które też mam. Mono kiedyś wam i pokorza tego New Beetla. Szajbnijcie, jeśli chcecie, albo nie. A jednak te kierunkowskazy na błotniku nadają dzisiaj niepowtarzalnego klimatu retro temu autu. I tak musi być, i to mi się fest podoba. Model z 1981 roku miał dwuramienną linkera i zintegrowane zogłówki w przodnich zicach. W 1989 przyjęto linkera ze Golfa. Oświetlono komora motora i zastosowano elektroniczny zapłon. W 1992, to jest rok mojego narodzenia, montowano bezwładnościowe pasy bezpieczeństwa i pasy biodrowe ze zadku. Blindy ostrzegawcze dla dwuobwodowego układu bremsów, a w 1993 roku chrobok miał już czarne zrzadełka zewnętrzne, to jest plastikowe. Stół z sztangi w farbie nadwozia i można powiedzieć po paru 10 latach wrócono do jednego auspuffa, który był pasowany też na zaczątku produkcji. Meksykański Escarabajo, bo tak mianowano między innymi w Ameryce Południowej to auto, łostowo wyposażony w sztalowany katalizator i sonda lambda. Bez to, że auto było produkowane tak długo i w tylu rozmaitych placach, to nie idzie uniknąć pomyłek. Źródła potrafią się przeczyć. Ja opisywałem sam rynek europejski, różniący się od tego w USA albo Ameryce Południowej. I idziemy ku końcowi, jeszcze troszkę o sukcesie w USA. Eksport do Stanów Zjednoczonych napoczął się w 1949 roku. Volkswagen zdobył tam srogo popularność. Jest to fest ciekawe, że auto, za którym stał Adolf Hitler i które było symbolem nazizmu, tak ciepło zostało przyjęte w USA. Kroju, który tak fest walczył z narodnymi socjalistami w czasie II wojaczki. Można zapomniano i nie kojarzono już tego auta z Hitlerem. Na sukces jednak przyszło mu poczekać do lat 60. i 70. To znaczy do czasów dziecek Blumów i przystąpił Woodstock. Nie tego Woodstock w Polsce, ino tam w Ameryce. Hipisy przejali temu Volkswagenowi, a szkryfunki, którymi ozdabiali jego karoserię, nadawały mu niepowtarzalnego klimatu. Nie skorzej, tak samo wielką popularność zdobył Volkswagen Transporter T1, którego zbudowano na bazie platy podłogowej chrząszcza. To jest tak zwany bulik bus. To jest ciekawe, że kultura hipisowska, która tak przejęła z woli, zachwyciła się tak z tym autem, które kozał stworzyć człowiek, który odebrał z wola milionom ludzi. Auto to odniosło sukces w USA pośród młodzieży i hipisów z kuli swojej niskiej ceny i małego spolania, co stawiał go w opozycji do srogich amerykańskich krążowników. Takiego auta w USA łowdy potrzebowano. Trzeba też podkreślić, że tego sukcesu nie byłoby bez amerykańskiej agencji reklamowej DDB. Co ciekawe, Volkswagen Beetle stał się fest popularny pośród gwiazdów kina i muzyki. Ukazywał się w mocce filmów, jeździły nim gwiazdy Hollywood, nawet John Lennon posiadał własny egzemplarz. Auto stało się obywatelskim fenomenem opisywanym od mocki socjologów. Chociaż w Stanach Zjednoczonych pisał osobną historię, to też w Europie żaden o nim nie zapomniał. Tu zdobywał coraz to nowe rynki. I teraz już richtig kończymy i jeszcze pora minut. Wytrzymacie, pra? Przodzi, bez parudziesiąt lat auto było produkowane w Niemcach. No i przód w macierzystym werku we Wolfsburgu, a potem w dalszych mieszczących się w Hanowerze, Kassel, Emden, jak też Braunschweig. W roku 1972 chrząszcz pobił rekord produkcji Forda T, kiedy to wyprodukowano ponad 15 milionów modelów. W 1974 roku Niemcy uznali wkludzić następcy chłopca reźnego już w latach 70. Julika. Wkludzono na rynek Volkswagena Golfa.
który jest następcą Chroboka. Wiele o tym nie wie, ale tak jest. W 1974 zakończono produkcję książka we Wolfsburgu, a 4 lata nie skorzej w Emden. Jednak cabrio dalej produkowali w Niemcach. A insze modele? No ja, w innych landach na całym świecie. Puklaty Volkswagen był produkowany głównie w Meksyku. Auto produkowano prawie na wszystkich kontynentach w 20 rozmaitych państwach. Produkcję zakończono 30 lipca 2003 roku w meksykańskim werku w miejscowości Puebla. I teraz dajcie pozór, bo bez 65 lat wyprodukowano 21 529 464 egzemplarzów. Volkswagen Jülich stał się najdłużej i najliczniej produkowanym modelem w historii motoryzacyjnej. Jest to jedno z najbardziej kultowych aut z fest ciekawą historią, którą postarał się, myślę, że fajnie wam przedstawić. W 1998 roku, zanim zakończono produkcję tego popularnego auta, popularny Volkswagen doczekał się następcy kolejnego. Pamiętamy, pierwszy to Golf, a teraz tak bardziej stylistycznie nawiązującego. Następca to Volkswagen New Beetle, produkowany na placie podłagowej Volkswagena Golfa 4. Dziękuję wam, coście dali pozór i chcieli tu ze mną być i słuchać tej fest ciekawej, mono trochę długiej historii. Ale i tak, że spracał fest. Dajcie znać, jak zostali żeście do końca. Szrajbnijcie, żebych wiedział. Jak wam się udało tego tak długo słuchać, to albo richtig przajecie Śląskowi, albo też Volkswagenowi. Albo też z kuli tego, że macie mnie fest wezocy. Abonirujcie kanał, dajcie kciuk do wierchu albo w dół i szrajbnijcie komentarz. To fest pomoże w zasięgach. Chciałbym dotrzeć do jak największej ilości person. To do już zaś. Chowcie się. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Pyrsk, ludkowie!